Azul i tal yiwet, azul i yal yiwen, syagi Lmehdi s Taddart TV. Asentel n wass-agi-ni ad t-id-nawi am usentel yezrin ɣef tutlayt. Asentel yeɛni iɛeddan, wwiɣ-t-id ɣef tutlayt di taddart. Tutlayt di taddart, ma ad d-ikcem yiwen ar taddart, nesrusuy tutlayt-nneɣ, nerfed tutlayt-ines. Wagi d asentel yezrin, iɛeddan. Ass-agi-ni, ameslay ad yili d ameẓyan, ad t-id-nawi ɣef ccix n taddart. Ayen icudden ar tutlayt. Akka tettwalim, xedmeɣ tinqiḍin-agi, tinqiḍt tamezwarut, ayen yellan, le constat. Deg-s ad nmeslay ɣef tmasiḥit, la Bible. Après ad nuɣal ɣef Leqran diɣen tikkelt. Leqran yettwasuqel ar teqbaylit. Aṭas i yeẓran, aṭas ur neẓri ara. Tinqiḍt tis snat, d asileɣ, asileɣ n lecyux s teqbaylit. Meḥsub la formation d'imams en langue kabyle. Ad wen-d-fkeɣ après ayen nudaɣ akka, ayen nudaɣ ufiɣ-t-id, ufiɣ-d sin-agi-ni, sin yimdanen, yiwen d Ccix Ḥaǧ Muḥend, Muḥend Ṭeyyeb, wayeḍ Professeur Remḍan Waḥas neɣ Remḍan At Menṣur, suqlen-d Leqran ɣer teqbaylit. Akka. Ihi, ad ruḥeɣ ɣer tenqiḍt tamezwarut. Ayen yellan, le constat, di tudrin-nneɣ, di tudrin-nneɣ, ccix n taddart yettceyyix s taɛrabt. Imdanen irkelli, ad tafeḍ Leqbayel, ciṭuḥ i yessnen taɛrabt, ilaq ad t-id-nini, aceyyex s taɛrabt, ama d lfatiḥa, ama ma tili akkagini tenṭelt, neɣ di lǧameɛ, akka, aṭas n taɛrabt i yellan, akka. Tutlayt-nneɣ tuɣal rrif. Akka, tura, ayen yezrin, ayen iɛeddan, ama taqbaylit-nneɣ aṭas i tgen, aṭas i tt-nerra seddaw n tḥessirt, seddaw utapi. Tura, mahat yewweḍ-d lawan, ilaq ad tt-id-nsali d asawen. Axaṭer ass-agi-ni, nezmer ad d-nini, aḥuddu aḥunu wid iqedcen, mačči d yiwen ad t-id-tadreḍ. Aṭas i iqedcen ass-agi, tutlayt-nneɣ tecbeḥ, telha, tgerrez, tezmer ad terfed yal tussna, ama akk tussniwin akk tezmer-asent, même nezmer ad d-nini, ulamma dɣa d tadyanit. Ihi, ad ɛeddiɣ srid. Ad ruḥeɣ ɣer tenqiḍt-agi-ni, ad d-nmeslay ɣef tmasiḥit, la Bible. Akken teẓram, tidyanin-agi irkelli kkrent-d, yeɛni, aṭas, ur d-nhedder ara ɣef winat, ɣef le bouddhisme, mais tamasiḥit, Leqran, di tamaṭ-inna Jérusalem, Lquds, Jérusalem. Tutlayt, c'est, imi nessawal, s usi d-teffeɣ, c'est l'hébreu biblique. Akka i s-semman, akka i s-semman, imi nudaɣ d ayagi d-ufiɣ nekkini. Ilaq kan ad wen-d-iniɣ nekkini, ur lliɣ ara spécialiste i lecɣal-agi-ni. Nudaɣ-d akka ciṭuḥ deg uẓeṭṭa akkagini, ad wen-d-fkeɣ kan akkagi, ma tella tuccḍa, yeɛni ssmaḥ i yelhan, ciṭuḥ kan ad d-fkeɣ nekkini, ayen i d-ufiɣ. Akka d-nniɣ, tutlayt, c'est l'hébreu biblique. Nezmer ad d-nini, initialement, c'est du judaïsme, en fait, là. Et après, daɣen, teṭṭerḍeq ɣef aṭas n tutlayin, imi ssawalen les langues juives, parce que aṭas les variantes i yellan, anda nezmer ad d-nader kra n tutlayin-agi-ni, les langues juives, nezmer ad d-nini judéo-arabe, judéo-araméen, judéo-persan, judéo-couchitique, judéo-grec, judéo-espagnol ou ladino, judéo-allemand ou yiddish. Twalam aṭas i yellan. Tagi d tutlayt, twalam tettbeddil. Donc, la tadyanit tamasiḥit-agi-ni, aṭas n tutlayin i tt-irefden. Lamma dɣa ass-agi-ni, ma nruḥ ar Spenyul, ad naf wid iqeddcen, ixeddmen tadyanit, ama d, ma s-qqaren tura les chrétiens, donc soit c'est les protestants neɣ les catholiques, xeddmen s tespenyulit, di Fransa s tefransist, di tmura wid yettmeslayen tagnizit, xeddmen-tt, les pays anglo-saxons, xeddmen-tt s tegnizit. Meḥsub la Bible-agi-ni, ddiyana tamasiḥit, yal yiwen yesseqdac tutlayt-ines. Akkenni ad tt-tfehmeḍ, ad tt-terseḍ, axaṭer tura tutlayt, yal yiwen ad iseḥbiber ɣef tutlayt-ines. Tura ma nuɣal-d ar ɣur-neɣ nekkni, nuɣal-d ar tmurt, ar taddart. Di tudrin-nneɣ, nufa-d akka, nufa-d yella ccix, ad ixeṭṭeb, neɣ ad ixdem lfatiḥa, neɣ d tinṭelt s taɛrabt. Yella ciṭuḥ n teqbaylit, mačči aṭas. Akka, ihi tura, nezmer ad d-nini, yewweḍ lawan, ilaq tutlayt-nneɣ ad tt-nesseqdec. Aṭas i iɛetben, aṭas i yuzzlen, aṭas ula wid ifkan, yeɛni, tudert-nsen ɣef tutlayt-agi-nneɣ. Ass n wass-agi, tutlayt-agi-nneɣ, s leɛtab-nsen, s tudert-nsen, atta teǧǧuǧǧeg, tezmer i yir tussna, akka d-nniɣ yakka. Ihi, ass n wass-agi-ni, akka tettwalim dagi-ni, Leqran yettwasuqel, yuɣal-d ar teqbaylit. Le Coran est traduit en kabyle. Donc, ayen, ass n wass-agi-ni, ilaq, tewwi-d ɣef wid i d-issufuɣen lecyax-agi-ni, ad lemden taqbaylit. Ad lemden taqbaylit, ad cixen s teqbaylit. Send ad ɛeddiɣ ɣer tneqqiḍt tis snat, ad awen-d-iniɣ amek, anwa i d-issuqlen. Llan sin i d-ufiɣ akken, ama ahat llan ugar, ttnadim, ama ahat izmer lḥal ad tsuqilin tiyaḍ, d'autres traducteurs, d'autres traductions, hein. Yella yiwen, isem-is Ccix Si Ḥaǧ Muḥend, Muḥend Ṭeyyeb. Diɣen tikelt wagini ixdem-d, issuqel-itt-id, issuqel-d Leqran ar teqbaylit. D ayen i yelhan, yelha, wid inselmen iqbayliyen ad afen lebɣi-nsen, axir ad lemden s teqbaylit-nneɣ, s teqbaylit-nsen, akka. Yella diɣen tikelt gma-tneɣ, le professeur Remḍan Waḥas. Neɣ nezmer ad d-nini, iḥemmel isem iman-is, Remḍan, netta d Remḍan At Menṣur. Wagi diɣen tikelt, gma-tneɣ Remḍan At Menṣur, Remḍan Waḥas, yessuqel-d Leqran ɣer teqbaylit. Yeɛni yexdem leqdic d azedgan. Yerra-d Leqran ɣer teqbaylit, yerna yura-t-id s isekkilen ilatiniyen, diɣen tikelt s isekkilen ineṣliyen, s tfinaɣ. Akka tettwalim akka dagini, di tama, ma ad d-teldiḍ akkagini adlis, di tama tazelmaḍt ad tafeḍ s isekkilen ilatiniyen, di tama ayeffus ad tafeḍ s isekkilen ineṣliyen s tfinaɣ. Yeɛni yecbeḥ ayen din, ataya, ata ad tettwalim Leqran s tmaziɣt, Remḍan Waḥas, neɣ Remḍan At Menṣur, aḥuddu aḥanu fell-as. Yeɛni, zemreɣ ad d-uɣaleɣ akka ciṭiṭuḥ, anwa d gma-tneɣ, professeur Remḍan Waḥas, wid akka ilemden la chimie di tesdawit n Lezzayer, issufeɣ-d yiwen udlis ɣef la chimie, imi tessawal la chimie générale. Waqila ya tome A, tome B. Meḥsub nezmer ad d-nini c'est la Bible de la chimie di tmurt. Wid yexdem akka ciṭuḥ la chimie, ma cfan-as, wagi d asmekti kan. Twalam, donc, la. Tura wen-d-mleɣ, i tella meḥsub yella Leqran s teqbaylit, yelha, lukan ma ad d-yas ccix ad iceyyex di tmurt, tudrin n Leqbayel, ad yerfed tutlayt-nneɣ. Axaṭer nekkni ilaq ad nesseḥbiber ɣef tutlayt-nneɣ, ilaq ad nwet akken ad tt-nesseqdec. Asileɣ-agi, nekk imi d-nniɣ asileɣ, donc, n lecyax s teqbaylit, la formation d'imam en langue kabyle, ilaq ad yili. Tura, ur ẓriɣ ara, est-ce que, yeɛni, tteffɣen di tmeɛemrin, i zzawiyat, neɣ llan iɣerbazen, des écoles spécialisées. Ur ẓriɣ ara anda i tteffɣent. Tura diɣen tikelt yella wudem wayeḍ, yella diɣen tikelt, meḥsub tasertit tekcem-d deg wayagi. Nekk ur bɣiɣ ara ad meslayeɣ ɣef tsertit, nekk d acu i yi-iceɣben, asentel n wass-agi-nni ɣef tutlayt, tutlayt taqbaylit, tewwi-d ad tt-nesseqdec di tudrin-nneɣ, akken ur tettruḥ ara, akken ur tettruḥ ara, akken ad teǧǧuǧǧeg, akken ad tennerni, axaṭer tecbeḥ, telha, yerna tezmer. Hataya, ad wen-d-mleɣ justement, ad wen-d-mleɣ amek, aǧu kan, hataya. Attah tura, muqel kan tura. Gma-tneɣ Remḍan Waḥas, kif kif akka, Remḍan Waḥas, Professeur Remḍan Waḥas, mi tt-id-ssuqel, akka wen-d-nniɣ, xdem-itt s isekkilen ilatinen, s isekkilen ineṣliyen n tifinaɣ, diɣen tigi ixdem-d un CD. Un CD anda i tzemreḍ ad tesleḍ arkelli i Leqran. Ama les surat n mi s-qqaren les versets coraniques, ama d lḥadit, akka i sen-qqaren, ya. Ihi akka. Donc voilà, ata wagi, wallah, ur ẓriɣ ara ma d netta wwa-ines wagini, mais ad wen-d-ǧǧeɣ le lien-agini i la description, akka. Tura zemreɣ ad wen-d-mleɣ, ad nsel i tmezwarut, waqila am s-qqaren tura, lḥemdu, ya. Ɛawed, as-d-nsel akka ciṭiṭuḥ. Tulya, s isem n Ṛebbi aḥnin ittsemmiḥen. Cekran i Ṛebbi Mass imaḍalen, aḥnin ittsemmiḥen. Ay agellid n wass iqeṭṭiyen, d kečč ay neɛbed, d kečč ay netter d amɛiwen. Awi-yaɣ abrid iweqmen, abrid n wid i txateḍ. Hataya, tzemrem ad tkemmlem ma tebɣam après. Ad wen-d-rreɣ daɣen tiyita-agi-nni, surat 4, les femmes. Les femmes, waqila c'est tulawin, tilawin, nisa. Akka, ya. Ad nsel cwiya. Tilawin, s isem n Ṛebbi aḥnin ittsemmiḥen. Ay imdanen, ḥesbet i Mass-nwen i ken-ixelqen seg yiwen n lxelq, u ixelq-d seg-s taɛeggalt-is, issufeɣ-d seg-sen aṭas n yirgazen d tlawin. Tzemrem ad teslem kunwi, ad teslem, ad twalim amek yella. Tura, yeɛni, nekk ameslay wwiɣ-t-id, meḥsub nebɣa ad nseḥbiber ɣef tutlayt-nneɣ. Yal win yettwasqedcen s tutlayt, ilaq ad yili s teqbaylit-nneɣ, di tudrin-nneɣ, di tmurt-nneɣ. Ataya. Tura, akka d-nniɣ yakka, yella wudem tasertit diɣen tikit, mačči d yiwet, mačči d yiwet, yal yiwen amek i tt-yefra d ṛṛay-ines, wagi d taɣawsa tayeḍ. Akka. Ihi, wwḍeɣ-d ar taggara, ma tella tuccḍa, d ssmaḥ kan i yelhan, ad wen-d-iniɣ, qqimet di talwit, Lmehdi s Taddart TV, ar tayeḍ.